Shalom ras mejuah-juah man bandu kerina perpulungen Tuhan GBKP Runggun Behoro. I bas wari enda kita ngelakoken perpulungen jabu-jabunta. Kata Dibata jadi bahan oratenta ibuat i bas Padan si Mbaru, i bas Kitab Kolose bindu 3 ayat 1 seh 4. Kata Dibata enda ogeken kami man banta kerina bagenda nina. Kam enggo ipekeke Dibata ras Kristus, e maka daramilah erta-erta si i Surga, i bas ingan Kristus kundul arah kemuhen Dibata. Bulatkenlah ukurndu nandangi erta-erta Surga, labo nandangi perkara-perkara doni enda. Sebab kam enggo mate, janah kegeluhenndu si tuhu-tuhu genduari la iidah doni enda, sebab terbuni ras Kristus i bas Dibata. Kegeluhenndu si tuhu-tuhu e, e me kap Kristus, janah asum Ia teridah pagin, kam pe ikut teridah ras Ia, dingen dat bagin i bas kemulianNa. Perpulungen si kelengi Tuhan, tema renungenta bas perpulungen jabu-jabu bas wari sendah, e me kap ipekeke ras Kristus. Tentuna tema enda sehubungen denga ras peringeten Paskah si wari Minggu ndai si peringeti i bas tanggal 12 April, janah Kata Dibata si seh man banta e me surat Paulus man perpulungen Kolose. Paksa si e situhuna Paulus lit i bas penjara. Janah Kolose enda situhuna perpulungen si labo Paulus mantekisa. Tapi amin pe ia lit bas penjara, amin pe la ia manteki perpulungen e, tapi Paulus tuhu-tuhu erkeleng ate man perpulungen e, janah tuhu-tuhu mperdiateken perkembangen kiniteken perpulungen. E maka itulisna surat enda. Erkiteken paksa si e, lit ajaren si papak, si beredar i bas lingkungen e, si banci mempengaruhi kiniteken perpulungen. Adi la megegeh, mungkin banci lanai erdalan i bas kiniteken si enggo ibereken man bana guna tek man Kristus. I bas perpulungen e lit piga-piga pengajaren si papak. Si pemena e me kap, turah pengajaren papak maka keselamaten banci ialoken adi nembah man dibata-dibata, kesah-kesah, bage pe malekat-malekat si lit i babo doni enda. Ertina, ibabai nembah nandangi dibata-dibata si deban, nembah nandangi dibata-dibata kalak si lit i bas lingkungen si e. Tentuna e la ngena ate Dibata. Si peduaken, keselamaten e banci ialoken alu nggeluh ndalanken undang-undang adat istiadat, alu nggeluh ndalanken undang-undang sunat. Tentuna, arah si enda Paulus mpersingeti perpulungen. La lit keselamaten di luar Kristus. La lit keselamaten di luar kekeken Kristus, di luar kematen Kristus. E maka arah Kata Dibata si iogeta ndai. Kata pertama si ibereken Paulus nandangi perpulungen Kolose, "Kam enggo ipekeke Dibata ras Kristus." Ertina, perpulungen Kolose ipersingeti Paulus mulihi makana, kita enggo mate i bas kematen Kristus, janah enggo ipekeke i bas kekeken Kristus. Ertina, kita sebagai kalak si erdosa, maka dosanta e pe ikut isalibken i bas kematen Kristus. E maka bas kekeken Kristus pe kegeluhen kinitekenta enggo ka datken kegeluhen si mbaru. Ertina, manusia si male enggo mate i bas kematen Kristus, manusia si mbaru enggo keke i bas kekeken Kristus. E maka perpulungen si kelengi Tuhan, biak-biak sura-sura doni, biak-biak si la mehuli, enggo mate i bas kematen Kristus. Tapi biak-biak Dibata, e enggo nggeluh i bas kita. Em situhuna persinget Paulus nandangi perpulungen Kolose. E maka i bas ayat 5, adi sinan kari terus ku ayat 8, itulisken i jenda, "Dage bunuhlah biak-biak doni si la mehuli, peraten daging, sura-sura si jahat, bage pe merangap. Sebab erkiteken si e maka reh rawa Dibata nandangi kalak si la ngikutken kataNa." I bas ayat 8 nina ka, "Tapi genduari ambekkenlah kerina si bage rupa, merawa, ngamuk, ras segat ate, ola cekurak, ntah pe melasken cakap melket. Ola perguak, sebab enggo itangtangindu manusia si male ras kerina kebiasanna janah genduari enggo ipakendu manusia si mbaru. Perpulungen si kelengi Tuhan, kita sebagai anak-anak Dibata enggo mate nandangi doni enda, si sipatna kedagingan, si la ngena ate Dibata, janah enggo ipekeke jadi manusia si mbaru, raduken ras kekeken Kristus. Perpulungen si kelengi Tuhan, ertina ipekeke lit perubahan posisi. Lanai bagi si gelgel. Lit perubahan posisi, si tadingken kegeluhen male, bengket kegeluhen si mbaru. Ertina, si male ras si mbaru sangat bertolak belakang, la banci duana e sipake. Bali nge enda ras kalak ruis. Adi sekalak enggo ridi, lit uis melket si pakena ndai, bage pe uis si bersih si enggo isikapken. La banci uis melket e pe pakena, uis bersih e pe pakena. Sebab adi duana pakena, melket denga ka. Adi kita enggo ridi, la banci uis si melket e sipake arah bas, janah silapisi ka alu uis si bersih. Tetap kita melket. Ertina man banta perpulungen Tuhan, bagi kata Dibata ndai, tadingken, ambekken, janah erdalanlah bas kegeluhen si mbaru. Perpulungen si kelengi Tuhan, si peduaken, arah kata Dibata si oge kita i bas ayat 3b, "E maka daramilah erta-erta Surga. Bulatkenlah ukurndu nandangi erta-erta Surga, labo nandangi perkara-perkara doni enda." Ertina, lit perubahan fokus hidup, perubahan perayaken, perubahan tujuan hidup. E makana adi kin gelgel perayakenta kidekah enda terjeng doni, terjeng bayak, mbelang taneh, mbue tabungenta. Adi kin perayakenta gelgel kidekah enda uga maka kalak malang man banta, segan man banta, cakapta begiken kalak maka kita puas. Genduari perayakenta e me menyangkut Surga. Lanai doni ngenca, tapi Surga. E makana ngerana kerna si e i bas Kolose 3 ayat 23, nina Rasul Paulus, "Kai pe si ibahanndu, dahikenlah e alu tutus, tempa-tempa kam erdahin guna Tuhan, labo guna manusia." Ertina dalam segala perkara yang kita lakukan, semua itu kita sudah memikirkan tentang Allah, tentang surga. Tidak hanya sebatas dunia ini yang kita pikirkan. E maka adi ikut kita pelayanan, pelayanan yang kita lakukan itu hanya untuk kemuliaan Tuhan. Bukan mencari nama, bukan gelah eteh kalak kita kalak pentar, kalak bijak, kalak saleh. E maka bas pelayanan pe kita lanai melulu merasa lebih baik dari orang lain, merasa kita harus ipenggurui. Tapi pelayanan yang kita lakukan untuk kemuliaan gelar Dibata. Bukan mencari nama baik kita, tapi untuk kemuliaan gelar Dibata. Adi kin gelgel siban si mehuli man kalak erkiteken, adi mehuli kuban man bana, uga pe pagi sampatina aku. Adi mehuli kuban man bana, uga pe mehuli banna bangku. Kebaikan dengan sebuah tujuan. Tapi genduari, erbahan mehuli kita, erkiteken kita ngukurken erta-erta surga. Erkiteken kita ngukurken Dibata, perbahanen mehuli guna kemulian Dibata. E genduari jadi perayaken kegeluhenta, perpulungen si kelengi Tuhan. Janah si peteluken i bas ayat 4, "Kegeluhenndu si tuhu-tuhu e me kap Kristus, janah asum Ia teridah pagin kam pe ikut teridah ras Ia dingen dat bagin i bas kemulianNa." Em jadi perayaken kegeluhenta. I bas perayakenta lanai terjeng doni, lebih asa si e kita ngukurken kerna erta-erta surga, tupung Ia reh pagin, kita dat bagin i bas kemulianNa. Enda jadi perayaken kegeluhenta. Perpulungen si kelengi Tuhan, arah ogenta enda, situhuna kita ipersingeti, gelah kita mabai jabunta lanai ngukurken doni enda ngenca, tapi lit pengarapenta nandangi surga. Lanai ngukurken uga geluhta bas doni, tapi kita enggo ngarapken kegeluhen si rasa lalap e pagi. E me pagi jadi sikerajangenta. E makana bagi Paulus si mediate, erkeleng ate, perhatian nandangi kegeluhen perpulungen Kolose, kita pe mediate min nandangi kegeluhen kiniteken anggota jabunta. I bas tanggal 18 April, ipersingeti HUT KKR pe-130 tahunken. Usia si enggo cukup metua me bage. Kita ipersingeti mulihi gelah mediate nandangi anak-anak. Mekatep anak KKR menjadi nomor kesekian dalam pelayanan. Kurang diperhatikan. Tapi bas wari sendah, mediate nandangi anak-anak. Karena generasi muda adalah pilar gereja. Ketika sebuah bangunan besar tidak mempunyai pilar, maka lambat laun akan cepat runtuh. Ketika gereja tidak memperhatikan anak-anak generasi muda, maka tinggal menunggu waktu gereja tersebut akan runtuh. E maka persinget mulihi man banta. Mari siperdiateken kegeluhen kiniteken anak-anak KKR-ta. Terkhususna pe, mulai kitik-kitik nari enggo banci sibereken pembinaan kiniteken. Si jadi perbeben genduari, mekatep orang tua merasa pembinaan iman anak-anak adalah tanggung jawab guru KKR. Padahal, waktu anak yang paling banyak itu bersama dengan orang tua. Ras guru KKR terjeng wari Minggu ras waktu kegiatan PA. Persinget mulihi man orang tua. Mari siperdiateken. Ajari anakta ertoto, ajari anakta ngoge Kata Dibata. Mekatep, sadar atau tidak sadar, perayakenta si tuhuna janah e sibereken man anak-anak masih terjeng doni enda. Maka bage ning kami, adi anak e la juara, mungkin orang tua akan marah. Gua maka la juara? Tapi anak e la tutus bas kegiatan gereja, mungkin orang tua akan merasa, "Labo dalih." Adi anak e malas pergi ke sekolah, mungkin orang tua akan marah. "Jadi kai kam pagi?" Tapi adi anak la nggit ajak sekolah minggu, nonton saja tena rumah, main game di rumah, bermain dengan teman-teman. Yah, lit nge pagi masana. Adi anak la erlajar i rumah, main-main ngenca dahinna, merawa orang tua. Tapi adi anak la beluh ertoto, terkadang dibiarkan begitu saja. Artina, lewat pendidikan kita kepada anak-anak pe si tuhuna banci jadi perayaken doni ka ngenca tetap sitanamken. Perpulungen si kelengi Tuhan, mari siperdiateken kegeluhen jabunta, khususna kegeluhen anak si kitik i tengah-tengah gerejanta, i tengah-tengah jabu, segelah namin perayaken kerna erta surga e enggo banci sibereken man anak-anakta. I bas kegeluhen gerejanta pe, genduari kita melakukan kebaktian di rumah masing-masing. Belajar dari rumah, bekerja dari rumah, erkiteken situasinta. Si tuhuna e kesempaten si mehuli man orang tua, guna memberikan pendidikan iman, guna nanamkan perayaken erta-erta surga man anak-anak. Karena semakin banyak waktu bersama dengan anak. Orang tua merangkap jadi guru sekolah minggu anak i rumah masing-masing. Ertina, mari tanamkan e bas kegeluhen anak-anakta. Perpulungen si kelengi Tuhan, i bas tengah-tengah gerejanta, jadi evaluasi ka mulihi man banta bas wari sendah. I bas peringeti HUT KKR, sudah sejauh mana kita memperhatikan anak-anak KKR-ta? Inganna kebaktin, kenyamanannya dalam beribadah, enggo nge siperdiateken. Ola kari kita berusaha untuk memaksimalkan kegiatan beribadah kita i bas kebaktin Minggu, tapi si tuhuna anak-anak kita beribadah dengan tidak nyaman. Ngatakensa man banta perpulungen si kelengi Tuhan, mari ras-ras siperdiateken. Kai si kurang i bas inganna kebaktin, mari ras-ras kita ngukurkensa. Mari ras-ras kita ngukurken kerna guru sekolah minggu pe. Labo salah adi bereken ka bingkisen, bereken ka pengataken bujur man guru sekolah minggu. Labo salah adi perdiatekenndu ka guru sekolah minggu e, gelahna kai, dia pun semakin semangat dalam melayani Tuhan. Labo salah. I bas kerina kegiatan-kegiatan anak-anakta pe, mari kita ikut ambil bagian. Ikut muat bagi. Adi anakta ernatal, labo dalih sinen anakta tampil. Adi anakta ngelakoken kegiatan KKR, labo dalih kita hadir. Itu memberikan sebuah kebanggaan bagi dirinya. Dia merasa dia diperhatikan oleh orang tua. Jadi perpulungen si kelengi Tuhan, i bas wari sendah, I bas Kata Dibata si enggo oge kita ipekeke ras Kristus, mari nggeluh kita bas kegeluhen si mbaru. Tangtangi ambekken kegeluhen si malem, janah bas kegeluhen si mbaru, mari siperdiateken anak-anak si kitik, siperdiateken anak-anak KAKR-ta si jadi pilar i bas gerejanta, segelah anak-anak e pe perayakenna e me perayaken kerna erta-erta Surga, itanamken sejak dini, seh maka e jadi biak kegeluhenna. Desken buluh, adi tupung nguda denga ia, ibelokken, ibengkokken, banci denga alu mesukah. Tapi adi enggo buluh e metua, enggo mbelin, i je pagi ate ilurusken, ibelokken, em seh kal serana. Ngatakensa, lebih baik dari usia dini tupung ia kitik ibereken pendidiken kerna kiniteken, seh maka terbaba pagi seh ia mbelin. Tapi adi kitik nari pe la siperdiateken, mbelin pagi berubah min ia ateta, akan semakin sulit. Jadi, selamat HUT KAKR man bandu anak-anak kami, anak KAKR. Tetap semangat, tetap andalkan Tuhan, janah dalam situasi yang seperti ini, tetaplah beribadah di rumah, sekalipun tidak bisa beribadah dengan teman-teman, beribadah di rumah bersama orang tua. Janah man banta orang tua pe, mari siberikan pendidikan iman yang baik terhadap anak-anak tengah-tengah jabunta, janah e la terlepas arah kita jadi contoh teladan nandangi anak-anakta. Terpuji gelar Tuhan, mejuah-juah man bandu kerina, Tuhan si masu-masu kita kerinana. Bujur.